með Ingimar Sveinsson og Kvenneri. Þú ert hvað, Ingimar, 84 ára og... Ég er 83, verða 84. Já, og ennþá að kenna. Ég er svona með námskeið og fyrirlestra. Og hvað hérna, um hvað varst að fjalla hérna í dag? Ég var að fjalla um fóðurinn og hérna og fóður þarfir og svona helstu atriði í sambandi við hirðingu og fóðurinn hæstum. Og hérna, hvað er það svona helsta sem þú ert að leggja áhersla? Hvað sérðu? Hvað er svona helsta sem að... ekki síst á steinlefnafóðrunina. Það er yfirleitt mikil vöntun á steinlefnum í íslensku fóðurísku hesta. Og af því hestar eru fóðraðið líka mest á heyfóðri hér, að þá passa ekki steinlefnablöndur, allar steinlefnablöndur sem fluttur inn. Steinlefnablöndur sem fluttar inn fyrir henda erlendum hrossum sem er gefið mikið af kolvetnum eða kjarnfóðri. Það er hátt í fósfór og þess konar þær steinlefnablöndur háari í kalsíum en lágari lítið sem ekkert fósfór í. En oft vantar fósfór hér í fóðrið ekki síður en kalsíum. Þess konar geta orðið vittir slutföll og þess konar koma þær ekki eins góðum notum. Það þarf helst að vera 1,5 til 2 hlutar af kalsíum á móti einum af fósfór. Nú ertu búin að fylgjast með fóðrun og hrossi örugglega nákvæmast manna lengst. Hvernig finnst þið þróunin svona að vera? Erum við almennt að fóðrun hrossi betur? Fóðrun hefur lagast alveg geysilega mikið. Alveg mjög mikið og uppbeldi sérstaklega. Uppbeldi hefur alveg stórbatnað og líka fóður á reiðhrossum og útikálshrossum og öllum hrossum. Þannig að það hefur komist býsna vel til skila, finnst mér, þar sem hefur verið að breyta ykkur halda fram. Nú hefur þú verið að kenna líka frumtamningar á frjálsum vilja. Hvað er svona, hvað finnst þér svona hafa verið mestu framfærðinni varandi frumtamninga núna? Frumtamningar eru orðnar miklu betri heldur en þær voru og það eru margar aðferðir. Það er engin ein aðferð sem er 100% svo rétta. Þess konar að því fleiri aðferðin sem maður kynnist og notar úr, þó maður notar ekki alla aðferðina, en notar það best úr öllum og býr sinna ein aðferð, þá þá maður finnir einhver aðferð sem maður gef hverjum einum mjög vel, þá brúkar hann hana. En það er ekki þar með sagt að það sé aðferð sem hendar öllum. Þannig að þessi aðferð sem ég hef verið að nota, ég er ekki að segja að hún sé svo besta, en hún er bara eina mörgum og ég er búin að temja hátt á 2000 trossmiðni að gera reiðfær og hún hefur lukkast mjög vel, það er að valla nokkur hrossum ekki svara henni og menn megi bara ekki halda að hrossa sér fulltamin. En þetta er sérstaklega, hún er sérstaklega góð til þess að byrja með hrossin og nærður þeim öllum hræðslu og stigð og þau fara að taka þessum félaga. Þannig að stigghross sem að þú ert jafnilega að snara alls að koma múlunum á að eftir bara 20 mínútur þá getur við tempta hversu mér. Og svona fyrir þá sem ekki vita að þá hvernig myndir lýsa í nokkrum orðum þessari aðferð? Þessi aðferð er raunverulega, sem ég er að kenna, er aðferð til þess að byrja á hrossum, til þess að búa þau undir tamningu og það má enginn halda að hrossi full tamið. En þetta sparar geysilega vegna þess að þegar við búum með þetta, þá er hrossið farið að skilja allar bendingar og farið að treysta þeir, farið að leita til þín ef það verður hrætt í staðan fyrir að hleypa frá þér og þá er eftirleikurinn miklu öðvaldari. Þegar þetta er búið, þá ferði að temja hrossið á venjulegan hátt í vistliðir og annað. Þannig að til dæmis almenni hesteigandi sem á hross og þarf að láta temja þau fyrir sig, það er geysilega mikil atriði að hann kunni að byrja með hross því að byrjunum skiptir alveg sköpum hvernig eftirleikurinn er. Ef eitthvað mistekst í byrjunni, þá er svo miklu erfiðara að leiðrétta það. Ef þú gerir rétt í byrjun, þá eru eftirleikurinn til að auðveldur. Og þess vegna vil ég á námskeiði bara fara ósnert hross, þannig að sjá menn hvernig er heppilegast að byrja á þeim með þess aðferð. Og ég er alls ekki að halda fram að aðra aðferð sé eitthvað vondar. Þetta er bara eina mörgum.
Og hvað geturðu sagt mér um Landbúnaðarháskólan og hvernig hann hefur svona verið að breytast síðustu árum? Sko, það var náttúrulega stökkbreyting í kennslu hrossarækt hér við Landbúnaðarháskólan. Þetta orðið þar alveg og kennt á öllum stigum og líka í háskólanáminu sem alls ekki var svo mikið áður. Og þetta náttúrulega stór breyting og námskeið haldið sem að hér núna. Þegar ég byrjaði að kenna ég að það var engin hrossarækt kennt. Og það var ekkert námsefni til. Þegar ég byrjaði að kenna það að fá mig eitthvað námsefni, það gæti hvergi fundið nema svona grein og stangli. Þannig að þú hefur bara þurft að búa þetta til? Já, ég hef búin að vinna því yfir 20 ár og laug því með því að gefa út þessa bók sem kom út í síðasta ári eða síðasta haust. Það svo sagði Ingimars. Og ertu ennþá að ríða út og... Ég hef ríða út svo að segja hverjum degi allt sömur. Nefnum ekki síðan mánamót vegna þess að það er verið að gera við herstu sem ég hef haft og það er ekki hægt að ríða út svona sent nefnum að geta hýst þess þarna. Og hvað ertu með hérna efnilegast í húsinu hér? Já, ég veit það ekki. Þetta er nú, ég er ekki með neitt alveg í frumtæmningu núna. Ég er með 5 vetra upp í 27 vetra. Og þetta er allt góð rauðhrós. Ég nenni ekki að ríða úr nema viljum hestum og gangóðum. Þannig að ég ger eitt um þau að hafa hver sína sérstaka eiginleika. Ég er með 3 mjög góða tölthrós. Það er svo 4-gangshrós. Og svo er ég með 4 eftir alliðarhrós. Það er kærlega fyrir spjall og gaman að tala við. Hvað er alltaf að segja þetta? Á netið. Lega að setja þetta á internet. Það er gætlega. En það er að koma núna ansi mikið af pöntunum á fyrirlestrum og námskeiðum. Já. Og þeir sem vilja fá þau á námskeið, þeir hafa bara samband við skólan eða bara beint í heim? Nei, ég er hættur í skólanum. Já. Ég er bara með þetta erindi fyrir skólan. Já. En ég er komin í úreldingu í sér fyrsta starfi. Já. Löngu. Já. Þannig að fólk bara hafa samband ef að það langar. Hefur bara samband. Já. Takk fyrir það.